naimbag arabiyo aming kakabsat. At ti manen, ti kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo ti daytoy a panagdebosyon ken panagkararan. Dakdakkel nga ayat, more love to thee. Dakdakkel nga ayat, itdem kanyak, denggem araraw ko ken kaapu. Dumakdakkel kuma ti ayat ko ken ka, itdem kadi kanyak apu. Ina inumungan ragragsak, isut nagnadak tinabayan, nemyak nasarakan talna kaninanak, Jesus ikat pagdayawan. Uray agibusen tuy anges ko, ikantak pay lan pagdayaw ko. Dumakdakkel kuma ken kati ayat ko, Apu Jesus manubot ko. Daytoy ti umuna at Sabado, iti bulan ti Pebrero, ti Iglesia inlatang na ti bulan ti Pebrero, Love Month, wano bulan iti ayat. Kas, bulan iti ayat, kitaan tayo man, dagiti sitas iti nasantuan na kasuratan. Amang ibagbaga, ti ayat ti Diyos kada tayo, ti ayat ni Jesus kada tayo, ken no kasano, ada tayo, nga imuna nga inayat na, ket masapul nga ayatan tayo matisuna. Tiday ito arabii, kadoendak iti panagbasa iti surat ni San Pablo, kaligiti taga Efeso, Kapitulo 3, versikulo 17, ken iti 18. Kasto iti mabasa tayo. Agnaed kumaakanayo ni Kristo ti puso yu, baban iti pamatiyo kankwana. Ikararag ko ang mairamot kan mapipasdeg kayo iti ayat, tapno da kayo kan dagiti amin at tataw ti Diyos, nan anay ti panakaot yu, no kasano ti kadakkel, kan kauneg ti panagayat ni Kristo kada kayo. Agnaed kumaakanayon ni Kristo iti puso yu. Dahito iti kunan ni San Pablo. Agnaed kumaakanayon ni Kristo iti puso yu, babayan ti pamatayo kan kwa. Kasano amamuan tayo, no kasano ti kauneg, kangato, kalawa, ti ayat ti Diyos, ti ayat ni Kristo kada tayo. Ni Pablo kinunana, masapul nga agnaed kumaakanayon ni Kristo ti puso tayo. Christ must first
be in our hearts. Masapula ni Kristo kada kumalang iti puso tayo. No awan ni Kristo kada tayo, di tayo tupulos maamuan, maawatan, ken di tayo tupulos marikna. Ti panagayat ti Diyos kada tayo. Ni Kristo nga agnanaed iti puso, amang balbaliw ti biyag, mang balbaliw iti puso tayo, mang pagpabaro ti puso tayo. Isu ti mangisuro kada tayo no kasano ti kadakkel kalawa ti ayat ti Diyos kada tayo. Inramot ni Pablo ti panakaammo, ti panakaawat no kasano ti kangato kalawa kauneg ti ayat ti Diyos babaen iti daytoy. Mabalin ko na tayo. Apay saan kadi nga mabalin nga umununa nga marik na tayo ti ayat ti Diyos kada tayo santo makastrek wano sa tayo ito pastreken ni Jesus iti puso tayo. Mabalin mat siguro nga saan pulos nga anay ti panakarik na tayo, panakapadas tayo, panakaammo tayo. Saan pulos ang naununag ti panakaammo tayo, ti may papantayat ti Diyos no awan ni Jesus nagtigtignay ditoy. Adda dagitag kuna ay ayatek ti Diyos, ay ayatek dagiti kaarubak, ay ayatek dagiti dadumang tatawa sa bali at tao. Mabalin tultulungan da dagiti kasapulan, mabalin mangmangted da kaliti sagot dato nagapagapuluda ngem no kita amirisem ti adda iti puso da saan anay ani Kristo ti adda nagturturay sa jay. Adda dagiti kun kuna tayo superficial laeng ti panagayat kan panagpamati da. Kumbaga parparaw paulaeng ti panagpamati da. Mangtedda iti sagot da, daton da, pagkapulo da, tumulong da kay iti daduma at tao. Kas panagpamarang da. Kadang ipakita kay iti daduma nga, nasa atak unay. Ngem iti uneg, iti kaunggan ti puso. Ada sadyay, iti gura, ada sadyay, iti panagtultuloy na panagaramid kay iti makarimon ti sangwanan ti Diyos. Nadyalaing ta saan ang makitkita ti daduma at tao. Palimod ti panagaramid da iti banag ang makarimon iti Diyos. Patgakakabsat ni Pablo kinunana ag nanayon kuma nga adda ni Kristo di tapusoyo tapno maamuan nyo maawatan nyo lukasano ti kinauneg kinalawa kinangato ti ayat ti Diyos katno maawatan tayo maamiris tayo no kasano ti kadakkel ti ayat ti Diyos kada tayo agburayok metlaeng kada tayo ti ayat ket dayta nga ayat isu iti mangtignay kada tayo tapno agdayaw
tapno mangted tayo ti Dios. Ket iso ti mangtignay kada tayo, tapno tumulong tayo kadagiti kasapulan. The love instilled by Christ in our hearts, for He is in our hearts, overflows. And this overflowing love leads us to worship Him and to give what is best for Him. This overflowing love leads us to love others, to help others, to serve others. Iti kararag ko, kas iti kararag ni Pablo para kada kayo. Agnanayon ko ma, na ada ni Kristo, iti puso yo. Tapnog nanayon met, ang mariknayo, umununag met, ti panakaawat yo. May papan, itaayat ti Diyos. Agkararag tayo. Pakawanan na kami wapo no daduma, saan na pudno, ti panagayat mi kan ka. Saan na pudno, iti panagayat mi iti padami a tao. Parparaw paulaeng, panagpamaranglaeng, iti likodan dagiti ibagbagami nga ay tanda ka kan iti likodan kay iti panagtulong mi kay iti daduma at tao. Iti likodan iti panangted mi kay iti pagkapulo sagot kan daton. Ket adda gayam dagiti dakes a panunot, dakes a motibo, dakes nga aramid a makarimon ti sangwanam. Pakawanan na kami. Agtalinad ka kadi iti puso mi Jesus. Ket balbaliwam ti puso mi. Agtalinad ka iti puso mi ket balbaliwam ti biag mi. Agtalinad ka iti puso mi. Tapno mabalindak ka ng ayaten. Iti napudno nga ayat. Tapno mabalin mi nga ayaten nagiti padami a tao. Baban iti napudno nga ayat. Tinay ito rabi wapu dawatakan ka benisyon dagiti kakabsat akadwa kiti dayto panagdebosyon sa lakni bamida aywan mida para buramida ipaay mo wapu ti sumbat kay iti karkararagda kaasya mida kasya mo ito adipan mo tinagan mo Kristo dayto kararagmi. Amen. Kaya iti amin nga kasangay, ti dayto alawas, kablaawan kayo kakabsat iti happy birthday, kasamot kay iti ag-anniversary ti kalaysada, happy wedding anniversary. Ti kararag ko katsapay tati apo, ipay natin adupay, apamendisyon ka na kayo. Kakabsat, ti Nax United Methodist Church, agtultuloy ti aramid na. Katkas agtuloy ti aramid kan ministeryo ti iglesia. Agtuloy met iti panangidyaya na kadagiti na dumaduma nga online ministries. Agraman ti dadumpay a ministries para kay iti amin. No kay ti sumuporta kayo toy a ministries kakabsat adtoy ti bank accounts kan GCash account ti iglesia. Mabalin nyo lang, i-transfer, nagiti sagot nyo, supportar nyo, kaya ito'y ministry sa iglesia tayo. Di mo minsan pa'y, na yung bagarabi ka na kayo, kati Diyos, bendisyon na kay amin. Amen.